guys. Absolutely beautiful. Okay, I'm gonna give him a kiss farewell. Take care. Found the most venomous fish in the world, a stonefish. You can actually see his spikes are exposed if you step on them. Guys, absolutely beautiful. Okay, I'm gonna give him a kiss farewell. Take care. Fish in the world, stonefish. You can actually see the spikes are exposed. You step on them. Feel well. Take care. What? Between us and it, I still don't like being on this little piece. Something, So anything that wanted to get to me, there's the rest of it. If you want to see lives, he's behind me. Another retake. Literally just finished. เดี๋ยวครับเร่งช่วยปลาพายุนะครับขึ้นมาเดี๋ยวไอ้บุญครับอะไรล่ะเดี๋ยวนี้เอาชิบะเอาพันอะไรพื้นก่อนเดี๋ยวครับเร่งช่วยปลาพายุนะครับขึ้นมาเคยเตือนนะครับแต่ก็มีเพลงนะลูกค้านะครับมาพ่อแม่ครับไปเลยเอาอย่าทิ้งเอาทำนั้นนะเดี๋ยวไอ้บุญข้ามาแล้วนะว่าอะไรล่ะเดี๋ยวนี้เอา